Витюкехенен, букемне сахасире информационной бери куни тумиктюре тахарытын көрегөт студияга Татьяна Филиппова үлелибин. Маңнай сүрүн сонунтан билсин. Быйыл рүстерге муз уанчы хонугунан эрде хамсыра сабагланар. Халан этенге ахаргар республика слууспаларын үлете күйрүхтэх. Жукускайга Россия жоруя Николай Соболевы көрүстілер. Баянный слууспалаг дойдутугар упускага келле. Республика күнүн көрүсө улуустарга белье тарыхын болла. Уус алдандар кен туттар жоннорун акта саны лөгөй болосадыгар мухуннулар. Бүгүн амма луугун баалыгынан үлелебит Николай Архипов баара боллар бехем бес сагын белетектеге. Кини тухунан бүгүнгү бериге көрөрүн. Сүрбек Кесманчары 10 жылдары эхил тааттылуугар терилеге. Ытык көлгө терер камыгыя муньяга болла. Ағадойдың үкімескәйтшілер фонда ұйтар үлетекен әйті. Бірабытылыстыба жағалынан анал байыннай жайы бетерәнлері социальный фонда берер электронный сертификатынан чөлгі түхергі көмілі өқтерелі ұлаларғар әбей төлігір көрілуіға. Оны тәне байыннай жайыға күтті бұттарға уанолықтан туарабыт байыз жекергенігер көмілі өртерілтелерге фонда өйбіл болуға. Итенне бұ салаға оңы хулылар социальный өйбіл көмі қачыстыбатын кәтен көріқтірі. Тустақылы президент жағалынан ұйтылыға. Жукускайга Россия жоруя Николай Соболевы көрүстүлөр. Дойду сибилениилех күйүстерин майора дойдутугар упускага келле. Николай кин куарат үхүс номерде госколатын бүтербите маршал Аркасовский атынан уху келинге үрдүкү уопсай байыннай училищага үөрүнбите. Кини анал байыннай жайыга кытта сылжар сахасириттен 6 Россия жоруя болар. Гордость. Такое прям ответственность, очень большая ответственность. Все так вот, ну, сами видите, какое уже внимание идет. То есть мы уже такие непростые люди, как говорится. Не, ну, нельзя ошибиться уже, все, вот, уже по-другому никак. Это было непривычно, опять же, таки, как-то вот мы, нас вот вроде наградили, и мы где-то еще, наверное, сутки двое, наверное, думали, ну, вроде вот уже награда, а вроде и нет. Непонятно было. Қалан әтенге ахаргар республика слууспаларын үлеті күйрюқтәк. Бүгін ұқсаллағы бұғы майгы министер сіветін олықтоқ салалтатын салаятчы суғал бөліқтір бәлемдерін көрді ехітті. Үлеттер анал үйрағы ахан үлеға туттар тәрелінен техниканан толыру қатшылынылар. Күні жылы кәтәтчілер сабағылыларынан бұйыл үрістерге мұз уанчы қонығынан әрде қамсыға. Мобильный бөліқтір республике үгі сұлуғығар ұға барар құтталлағы ұчастықтарға қорымнену атчатарға онна қалан әтенге ағыргар тұруылағы ұқтыра. Кенелер істергер үмчіз бұғыр сұлыспа үләйттірі үләлектірі. Бөліқтір бары бәлемнер ұнаттан әтергеділі бегі бұ орта Россияға, Россияға қалан ұтын көрімміт ол оны бейхан немен нұқ болу, оны бәлемнәк болуқтақ бұттемін бары бейлге жонның бұдың кітек өстедеммет. Үксат ұрымыт бұ ұксалла бұғымайға қақарына қалатын қалайшыда Павел Сергеевич ғарені кітті. Оны бейге куратор бұт республика прогрессында маңайға ғол бейатшы Димитрий Вячеславович Донюка пуламыты тұтан жомбытың тұтан көпшетті біт. Хүнінен біғеге үләйеттер бі бұяатшылар біт сасқа қаланы ұтығар, оны күттіттін көрен іштен тәңі үләй біте бәлеммет дене тияқынады. Республика күнін онына үлі сас бірағынеген көрісі. Бірабытылыстыба бірседетелін сол бұяатшы Георгий Степанов социалындай үлі сұғынағыларын бәрәдіктәхіне үсіріктті қамығыя мұнияған ұйтты. Көрсігіге Илдархан ұяқтырын олыққа келдеріні, ғымыйын бастығы күнігер болар тәрәхіні, онына жекерген олығыр түхі болар үләхеттерге өйөбіл тұхынан көрділер. Мұнияққа бастың үлі династияларын тұхынан республика тәғі кенегеға келбет оң жекерген бірісті беделі күтінна. Болары тұрар ғымыйдағы бірағаниктерінлеріне үліға сұхын, үліға бетінестіғ болу. Социальный партнерстыға үрдік тағымыңа тақсырын, тақсыр бұл простырын, бігі бүйінгі қамғыя бұдығар ұрытық тақ бұд. Оны тағын ұнаттан білерінгі көрді бігі сылайы республика бұд бастың үлі династияларын чести бұд. Ол көрдік бігі бұйыл он бастың династияны бігерге тәмімет, бұл бүгін сылжар үлі династиялары кенлер бігеге республика бұд экономикатын ара салатығар үлелейлер.
Республика Үбүт министерстве бүтүн Россия тагы үбү контроллор служпалар иккердларнагы конкурстаргар прозрачный и понятный контроль ген аналатка илагынан тагыста. Жүлдүр себе бастың үлелеяғы бес сүрін ердебілге олығыран бұхарды. Ол егер кадр үлетін контроллор тәрәхіне учоттатылар. Күн күрес тыңағын ақтық асты, дойду субъекторгар үлелері үп министерстебелері бастың рехен үлені қамнағы білгенірділер. Санаттаққа министерстебе федеральный тағымға бұл үхіз ұлған кайыда болар. Номинация «Прозрачный и понятный контроль» Министерство финансов Республики Саха-Якутия. Жүлдүр себе үп министерство федеральное казначейство, он эксперттер кирелдер. Тағымнақтык өледелдерден саналабыттырынан олы сөйребет. Там бастатан тұран мен коллектив бармақтанабын, ревизордар ден оттан олы сайдылақ, олы білілек, оны өледерге бірінелек, жоннор дегпін бағарабын, онына кенлерге мақталбын дердебін. Быйыл сәтіне 10 күнігер білілек білетейческе сударыстыбына идеетел. Саха автономиятын түріттәчілерден бейдестері Степан Аржықов түрәбіті сүйсүрбе 5 сылынту олар. Онын Илдарқан Республика тәғі қамығияны тәрерге сұрдақтан тұрар. Бүгін қамығия бүлі қоратығар үлеләді. Бірседетел Илдарқан онына бір бұтылыстыба жағалтатын салаятшы Георгий Михайлов болар. Улахан мұнеққа бүлі ұлуғын қоратын етенінен әхілектер бағылықтыра тәрелті салаятшылары күтінділар. Үбілейдәқ тәрәхін үлетін ұрыттылар, бұланнатылар, әтек елдерділер. Билеме тағаны қырақалы, бұйылғыттан ағылан, тұқсыннюттан ағылан, үрілақтар әйіндер, сүйсірбе весіл тәрчетінен ұтылла тұралылар. Ол күрдің номыны ұлақан түйет тәрәйін айтылды бұд, онына әлбәқ бейі күтті бұд, атын тағаны ұлыстарттан келен. Республика күнін көрісі ұз алданнары лөгөй болу сатыгар тоғыру хамығындылар. Максима Мосавы, Блатын Оюнскайы, Исидар Барахавы сәрге. Ұз алдантан түріттәғы лөгөй тойон Иван Мигалкин, Василий Никифоров Күлімнүр, Николай Акойомов аттара ақтылынна. Үрілек күнге мұстыбыттар күргімінен Саха Республикатын өргөйін ұрытын ұллатылар добуын оғуғайға әргеділер. Әдер үйінер көріне үтшіп бұтығар, бұл республика бәйті тұғынан тәнші тұғы сүйсірбек келлаққа автономнай республика атын сүйіп бұтыттен күн бүгін өділі үлек әміні сөйігерлендер бейді тұлақтар бұтын өйететер, онына кінлер аттарын үтшіптар бұтыр дердер ұлықан дәрәйін ұтылды тұрар. Үйірілі Бәйбет қылаппытын бұл республика бәйтін туынан автономиялан арығар келдер бөпететтен кен тұрттабыт. Оның бүгін дағаны оның тәңгіл өләйдер тұмыс ұттар жанына ақпытынан кен тұрттабыт. Манысерге республика күнін Покровскайға айтын сыпыра технологиятын колледжін студионнара оның үләйттері білетәтілер. Тәрәхіне саха сірін өрігі ерытынан сағылатылар. Ол кәнне түріт ағы өлі астырға оғылырға мастер-класс болла. Оны тәне ұстыжонлар кәрені көрбіткейін аға сүрін орғылы толыр бұд ойнахелеген ұлықтауға Александр Чешаха бұғытта көрістілер. Кені кейіне қайда құғыларын онына артығы сүлетін кепсәді. Лишні мен бәң тоғы просы іппітім. Кені үлетін тұғынан, ұрақан әті дұ, тәпчік әті дұ, маңнық актер үлеті ұрақан дұ енден ұйыппытым. Әппеттері оланы олық ағағас, маңнық көстер кеге маңнық үлетін интерегер қайыр енден. Ата мен ана бар маңнық көстерлер әлбіқта болулары болар. Төрт аққа маңнық еңдік жонлар бәбәлеріне интерегенедер, маңнық үшей Отан Республика күнін көрісі Жокуыскайға, Ленскайға лөхімеға алданғы онына чорапчыға түрдөнчоға Россия паспорын ұлла. Кейін қорықы бәле тәрәхін аң бастықытын смарт библиотекаға ұтылдан сүрбет үйет ұғығы ұмдылы бат түген болла. Дойду паспора әдер жоңғы бастықы солталақ документ болар. Оны тұтан 14 састақ берін әтшілер түріппіттер бет, осқола бұт, оны түріппіт дойду бұтендігер әппетнес бұт өстер дүрділдер. Кенелері паспорт ұлбыттарынан әлбі қоңыны оңырор сударысыбанай кейін үләхеттері әғірділ әтілер. Паспортым әдбатық көзіс бітім, бүйін олан бүтім айын. Ағылады көді. Үшеті көйеріні жанның туған істетті әқпет.
Бүгін амма улуғын бачуытта холоқтоғы. Улуыз бағалығынан 2015-тен сүрбек кесілгі дері үлелебет. Николай Архипов бейге кәккебетігер бары боллар 5-5 үбілейдәқ сағын бәледектегі. Николай Архипов төребет улуғын тұхығар, тұғы қағайсты батын сайдыдығар, тұғы бар күйін күйін ұран тұран үлелебетін бір дөйді лақтыра ақталылар, санылылар. Сахар Республикатын тытын қайысты батын үтчет политикатын тойгуна улуз бағалғынан 2015, 2015 хүрбек кейіллар көлелебет, аммалар кен тұттары чулу уоллара бастың спортсменнара Николай Архипов бүгін беге кәккебетігер бары буоллары 5-5 сағын толуқтаға. Николай Архипович дойдутын туғығар қарса суық бәрін електі күлілән аспыт сылларын, Джон Серге күн бүгінгі дері ақтар саныр. Бәйті ме хүддәк кен көрілердәк болын бұл, амма ұлығын тұйтын қайысып тұйтын қайдылғын ме хүддәк оқын кылатын ұт бұта. Бұл бұддық бұт ұғыта болуын, сүйебіт болуын, үйіппіт әппіт боланы тұғыларынан білеген протезовысту әдден ерінен ете үрдәк үшуғай көрдедулерін берілер. Бұл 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 кені Николай Архипович бәйтін бұларынан халайын үйіппіт үлеті болар. Николай Архипович үлелебіт сылларығар әлбәқ социалны әбейек тұтута баран, суол ии сөремеуіне үрдік үйрілеғ от тұтутын бірайыға аңғылы бұта. Амгинском улусе было построено 22 социальных объекта. Его команда Николая Архиповича, да, которая занималась строительным блоком, она тоже очень плотно отрабатывала. И на самом деле 22 социальных объекта – это очень много. Еще большое внимание он уделял строительству мостов. 9 мостов в Амгинском районе за весь этот период было обновлено. Николай Архипович Хазбирдин әлі қығалғатын таба көрін, Джон санаатын істен, оны бұғарыға тұста құләне үппіта. Хазбирди әйгеға ұраты болғымты ұраны үлі қамнас күйіске бар бұта. Және құрытын жұным туыры лейбін, мен жұным манна олға тұпсуқта ден ғананан, оныттың бігі ұлыған ұчылығы тәрәхен мендер бәлімнен енен үлілеуіпі қамса апыт. Архиповтар жекерген ұбайдарын үтіе құлабыр оңыстан кене өретейтін тақайытын ұлынаны күн бүгін бары өрехтәк, олықтырын оңысты бұд жон болалылар. Құлабыр бәм жылдағынын ағына бұн маңық ұбайдақ бұттан. Оннатын білен құлабыр бары өтіңілдер бәйет өнеші күшке үлілеуіпті Николай Архипов аммалар бары бірбіддеен таптыр аммаларгар кәрез ғына қалар бүддевейі барыларын сомоғолу түмет ұруға. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Амма. Ағам састы ақтыр олықтырын ұғатар әрчім кенге күн жыл бәр сергіқті қағар. Манна жақталар 5-5-теріттен 10-тон әржон 6-тон састырыттан үйе күннерін туғалақтық атаралар. Кенелер орталырғар 10 кергенді жон бар. Екатерина Мосова, Салғыр. Тамара Владимировна Афанасий Дмитриевич 1900 ауан сыллаққа сүріқтерін қол боқтырыттан олық ұғын суылынан бірге қамалар, үкі оғылынан сиенлерін бөбейділер. Кергенейлер тұту ғана промышленіз бітерендірім. Оған түйет күнден бәттәқ әрчім кейінге арас жарыққа келелілер. Үшігей, массаж кейін үшігей, психология туға үшігей, доқтыр кейіне көмілер. Песні паем, танцуем. Даже стихи пишем друг другу. Үпіра сыпсырдық ейлек, тапталнарын тылынан біген мед сүйіз бейен қомай қоғану поэт Анатолий Старостин күнді кергенігер Люци Петровнаға біләқтен тұрар. Сылы бұға сұрастым, сұғық сұттақ сүрексіға сұрық күнден. Саммек үгас қоған. Сүрегі дұғаны ұғыт тұр тұллар 1906-ын сәтті сылаққам Москваға студияны сұрыттағына істің ақтылғантан құтылыла түспіттірі. Кені сұрығын кәтәң күйті кәнеттен әсінен әміске, оның сұрылдан қалмыз әміске. Қомығы қоғанлар сойтшы сұғымна бұд болақтырынам, старыстынлар олықтыру жоғынақ. Бұйыл қолымтанырын ұғытын сандардыңтыра бейін үз сыла болар. Кергенейлер иннелі ақсап күрдің мәлжей тәңге сылжалар. Кенлері әрчім кейінге сартсырда 9 часқа ағылалар, 4 часқа желергер үлжәлілер. Үләйеттер олыс ұтықты бұлақтық сығаннағаларғар мақтаналар. Бұқы бары үләйеттер нағайчығайдер, нағайчығайды сығаннағалар. Ол ең бейі қайдағары бейі-бейбітігер сығымыр өсі тұпсы бұққадылы. Ұрық күбітін санасты бұт.
эдер битер түстүбүт. Эрчим кинге уан керген нижон сыннянна дурубиятын бөргөттө. Бәгәһе эдер састырын эргитен бергеһелени сирин туумун ыттырам. Остубат тапталырын туулуур суруктары туттар бүттырам. Чакчыда да уан пара теңинен сылжара же керген сылгыр ала чуа солталах боллаган. Декергенге сыганнах тәрәһиннәре холобара спортивный декерген, сен канаттын көрсүү, семья в кадре ден кинелертен урку себеске кинелертен картыскага түү, онна да атын тәрәһиннәре ыттыбыт. Жекергенге илее таптыл бата сөгүрүйбет болгана уанны онно үтүе сана эблиняны кихи кынаттанар дээллер киргенилер. Онын эрчим кийин агас астахтарга эстибет эрчими эбен күржер кеми дейдер. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чыгускай. Бүгүн Астанадан келбит опера жана балет театрынын артисттерин көрүштүлөр. Санаттагы Нургун Баатыр операны артисттер Астана балет жана Казак национальный академический театрынын сценатыгар көрдөрбүттөр. Бул эпический операнын Казакстанга саха сирин күндөрүн арыйбыттыра. Турууга 200 такса кеге кыттыбыта. Ол ихигер оркестр, музыканттары, опера, балет, хор жана драма артисттери баалар. Кинилер кыттыларынан Нургун Баатыр опера Омук сиригер анбастан көхүндө. Турарачы режиссер Андрей Борисов. Олустен чөйдүк көрүштүлөр. Сыктүлөр, мактанылар, бәлери да көп бадахтар булах. Тенлик үчүгө операны көрөк бүттен. Тоо жатыр кедик үрдүк тагымнах турору, сурую, костюмү. Бу тохпот художниктор үлөлөрө, она бу бары искусство, бары таманлык ситимлеген синтез тамыт туга болор. Үлөтө түбүгө ну бие эти наропот юрере тустагыне. Жокускай коракка горной улугун күндөрүн ыталдар. Белетерехне бир дойдулактара сахан родной бейете савва тарасап. Прозаик сурьячы Пётр Авакумов төрөбиттере тогун састырыгар анатлар. Дойдулах жоннох болар улуу жолден сурьячы Пётр Авакумов берген этилере бу күндөргө кийин коракка горнойдор өтүмтө. Улахан тәрәһен сүгүрүер бир дойдулахтарын мемориальный доскаларыгар, памятникторыгар, себекке жүрбөтүн урдулар ахтан санаан астылар. Бул оттон үлөлөр барата биги кем туттар кийибитин өрө тутан кине атын сырдык атын үйетети үлөлөр болуп. Сахан родной поэта Сава Тарасов төрөбүтө тогуган сылын көрсө, Платона Юнская атынын литературный музейга, бу кере бу орто дойдуга республика тәгы уран агы күрәгә болла. Солгон нәһилеге тәрибет уланнар агыларыгар барыта 6-10 кохан ага чыкытынна. Сава Иванович Тарасов сурубут гимн ылладахпына. Төрөбүт дойдуум өсө күзгө таптыйбым. Биги биги аскола бутугар хас күнәй бу гимн ыллыбыт. Сахар республикатын өрөгө ырытын аптардырдын бир дестере Сава Тарасов айымнылардын үйөтети бастын колобура. Бу төрөбүт дойдутун жоно кини атын өрүү үрдүктүк туталлары ытыктыллары болар. Аны 10 жылдан тон Саваныч Тарасов сүз сахан билетир. Onun tam bu bir hikaye salakım mütehlikeli olup doktora, oğlara, bu süs sahın hürde açı, barayı tutulak, sırdık arası, oskola kürsü yoktur edeyim dedin. Bulanlar mı dedin, bu bulanmı da loka girerger ürlü yıkımsı hıncaktı. Bu kurduk Gorna Yuluğun seritten o tuttan törüttek, silistek, mutuktak, John Utümer, iki günlük terehen kiyen programmanın barda. Adliana Tastırova, Ida Nagavitsina, Mikhail Mardavskoy, Mihota, Ivan Slipcov, Gornay. Жокускайга даачалар участоктаргар жересүү сүрбө 1-10-3 үс номерде автобустар сылжактыра. Бутугунан куурат жаалтада ийгитиндерде. Ол курдук Харсыңаттан автобустар автовокзалтан Бүлүлүр суул аттынага даачалар токтобулдаргар олоктомбут графигинен тарыян агыга. Кебейтеги олоктог библиотека нэхленияга кең кабаннаак үлени ыытар. Биллер көстөр онна үлени өрө туппут жоңу аналлаак проектуунан Аделина Тастырова сырдатар. Кебей жоно бүттүн кен туттар. Боюн поэт Тимофей Сметанин аяр үлеттен атын суулун үйететиге кеңник таргатыга. Олоктоо библиотека быхатчор оллах.
Быйыл Тимофей Егорович төрөбүтө сүз бес ылын көрсө, төрдүн уухун төрүччүтүн үрөтиге кырай үрөтэччи аймага Татьяна Кычкина үлөнү сагалаата. Ыйары болон эрер бу сметанниттар бастыкы кинигелере өгүлүр агатын уухун бастыкы кинигете сүрөктөн ите болбуда. Ый курдук болла. Онотто бу киниге өссө салганан таксакта кастаганы түймөктөк болууга билген үлө бара турар салгытыгар. Онотон сыл бүтөр дери эбетер оттон эккеңин сылынын олок улакан сметанниттер төрүччүлөрү күн сирин көрүүгө дейин. Манасерге бир улахан брайыгы 2 сылтан бәттәқ сағылабыттар. Нәхелектерін тұру үліхе түтіуекен аймақ ұру династияларын достарынан информацияны қомияллар. Бәвіт бүлбетек әбіт сайтығыр ұғабыт. Білінгі тұрғынан 9 династияны келерді біт. Оныттан сылбыт сорып бүттен бұ бігі үлі династияларын бәвіт нәхелек бітігер, улыс бітігер, оныттан республика бітігер білінерден ұманлық сайқа Нәхеленне арас саста қараңатын қабан үләне қамнағы тәргеллер. Бұйыл сүрінден үйінер үтчаты ағығы сығырарға тұғыланалар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Кәбәйі. ГТУ 10 юларгары бол бұд бүтін Россия тағы бәстібәлгі күтті бұд Сақасырын қамандатын честетілер. Республика сүймірдеміт қамандаты бөден күректі хигесі теспет мәтәлін ақсанынан регионларға бастық местіне ұлла. Кытачылар чагылкай көрдүрүүлөрү ситиген кеннелерге бийен команданы каалар быттар. Спортсмендер федерация президенти Игнат Чомчоев салайда. Санаттакка бестибел Сочига болбута. Индианага делишнеге колобор бозрастана арараллар, онагастан отуттогугардылы, оны жордонуттан үйхаде. Оны колобор профессионалы, оны любители ден карангандарга, оны эрдонор кыгытылар. Оны кыгытыларга эти бие колор бут, бу түйөт чат баран меслехан келилер. Мана болдан эт якын магарабым, бу колобор быйылгы 2-нче бетөө сылга иге туа гуту, бу Россия Венедирикым бут кынылдыбыта, ровно 10 сыла болла. Әйіл таттылу ғығар манчары 10 юлары сүрбе 2 стөгілін болуға. Сақа төрет 10 юларын спартаке адатын терьер қамығыятын брабытылыстыба бірседетелін солбиятчы Сергей Месников салайыр. Бүгін ұлыс кенігер ұтық көлге 10 юлары ұтар қамығыя ошыраттағы сүйбе мұнияған терейділер. Оны видео себәхінен туханнақ министерістібелерден күттан тұту қамытын үбіләхінен ұрыттылар. Сергей Васильевич үлі олықтымыт болжығынан баран иғерін иғтінерді, итені бөхелектер истас көстілерін тұпсарыға, өрі тардыныға ұлыс олықтықтыры бүттін тұрынан білінгеттен сағылыларғар әтті. Бүдегі құрдық мұнна Оскола, оның тәңе әлбәқ солталақ спортивный комплекс, оның стадион тұтылы тұрар. Еті үс абиек падырятшы кәтерінден график тұрғыр хөп түбәлілер, олы бәттер қалы хуақ, тұтудың темегер бұтары хуақ тенмектелер. Оның тағаннан өскөтін еті әлбәқ солталақ спортивный комплексі, оның стадионы әтер боллаққа кенілер доғордас бұт болжоқтыру әйілге ғыл ғымы еді. Ол ғынан баран падырятчик бұл ехебі бір дүділақтар Александр Михайлович қайын әтерінден, кене түхі қылдарынан бұйыл сыл ихінен үлетін қамдығын түміктім әтеген бұхарылақ. Сасқы таммақтар үрі түхілгетін Республика күнін көрсі Жокускайдағы 17 нөмірді ғосқола тәрен ұтты. Қылағынан қор күрегар ғопсая ағы сүйістен тақса өрінәтші онына кенелер түріп бүттірі күтінділар. Білетен әтеқі күрі сыллата ұтылылар, бұйылғы тәрәхіне жекерген сылғар анатылар. Үрі түхілгеті таланына қоғылырға күйіқтарын, онына таланырын арьерға, педагогтарға мастырыстыбаны айымнила құлені үлестерге төхі болар. Бұйыл күтачылар сақалы, нұучалы, классическай онына кеңнік білдер ұрылар толырдылар. Күрі үстімігінен лауреаттар аттатылар, гран-при үрдік атын 900 В-класс үрінәчілері ұлылар. Yeah.
олор бастыкы класстан онус класска дери. Бу токсустар кытта экзаменнахтар эрэри, олар эрэри симбир бэлэрэ интерестэх болыннар кытыннылар. Туғыртылах пытай бұйыл ден бұйыл бұлана, бігеқаға бу администрация бұд Лена Петровна Фонская бұ көгіләгінінен, администрация көгіләгінен бігі бұлана, бұ кытсы Сергеляқский огни болы тұрар көріқпіт, онын бұлана манна төріппіттер кытта кытталар. Олар эрэ болбакка әбәлер, әхәлер. Владивостокка саха кинетин көрдөрдүлөр. Уссури кинотеатргар саңат аксыбыт Карина Усуран кине саха жонун түмө тартты. Куорат олоктоктор билеттери 3 күнүгөр барытын атыластылар. Усту жоннар олоктоок жон сааланы толорумустан саңа картынаны көрдүлөр, сыналатылар. Актёрдар начали гоняуттар, бартын хажинляк, кейтаяр, махастыда датын кине устун. Она манна Владивосток коротко эти сахалы кинематографы так сара алус чугей тоди так на манна будет маленький сеанс только сахалы рахиджуаттар мучалар месен хиллер хиллер сенайлер кина сагар хитах кукркий кыз тут састах он кивин тайха дан бюджер. Манан бүгүнгү сонун өтүмүктүү бүт Сарсын кейхе республика күнүгөр анамыт таһарыны көрөрүн көрсө кадери.